Later, lamer, nou soley, nou lespwar, Moris, nou paradi. Yo, bonswar, bonswar tou lemonn, sa va bien? Bienveni dan sa ti podcast de 30 minit la. Donk, zordi, nou ve vreman, mo pe konsakre enn ti moman pou nou bann oditer. Donk, petet zot okouran ki, bon, kouma mo ti pe dir ki dan mo dernie podcast ki Natacha pou nepli pe donn li afon, savedir li nepli avek nou, parski zot kone seki Natacha, Natacha se lapersonn ki ti pe donn mwa bann koudme parfwa pou fer bann podcast, sirtou bann lide, nou travay ansam, me finalman, li nepli Moris, li finn al La Réunion, ok, e kot li ete, mo swet li bonn kontiniasion, right, e sa se enn kado ki mo kapav ofer li, mo kapav koz enn tipe lor Natacha zordi, parski li dir, bon, mo'nn avoy enn mesaz, biensir, mo'nn dimann li si mo kapav, li dir mwa pena problem, to kapav. Bon, bann kamarad, pou mwa, zot kone, letan mo ti koumans mo podcast an 2023, li pa ti fasil parski dabor, mwa ankor pe fer enn podcast avek mo telefonn, right? Zot kapav pe panse ki mo ena gro gro studio. Non, la, kot mo ete, mo asiz lor mo lili, mo pran mo portab, ki mo ena enn A023, enn vie portab ki mo koze, right? E lerla, mo rekord sa, pena okenn lefe, mo pa mem konn mont enn son parfwa, anfin, mo konn monte, me mo pa li mont li. Me seki mo kapav dir zot, letan mo ti koumans mo podcast, Natacha, se lapersonn ki ti vinn ver mwa, finn trouve kot nou kapav fer boukou kiksoz, parski li'nn trouve ki, dabor, mo pa ti ena lexperyans pou fer podcast. Sirtou kan mo koze, right, kan mo koze, mo pa ansenn seki bizin ansene. Lerla li donn mwa enn gid, right, se Natacha kot li finn servi so talan zournalistik, li finn donn mwa bann lide, e la, seki mo'nn fer, mo'nn pran sa, mo finn konverti sa, mo finn fer, nou travay ansam, parfwa ena bann lide, ena boukou bann gro deba ki nou travay ansam, right? E mo kapav dir zot, se enn lespri dekip avan tou, right? E fer enn podcast parfwa de sa bann anvergir la, kot enn dimoun ki zame fer podcast dan so lavi. Bon, mwa, par exanp, mem Natacha, si zame nou fer podcast dan nou lavi, me nou koumans kiksoz avek nou lide, avek, biensir, avek nou kolaborasion, nou travay ansam, nou fer boukou kiksoz ki bien. Bon, Natacha, dabor, se enn zanfan ki sorti Rose Belle, right? E se enn zanfan ki, li sorti dan milie fami pa tro eze, right? So papa ti otroman kapab, kouma nou dir, andikape dan Moris, right? Li ti ena so mama, so mama osi parey, so mama ti paraplezik, zot imazinn zot, so lanfans kouma inn pase, right? E li finn et gete par so granmer, se so granmer ki fer so upbringing, ki finn fer so upbringing, right? E se enn zanfan ki finn pas boukou mizer dan so lavi, right? E zordi kot li ete, e avek so konviksion, avek so lafwa, avek so lamour pou Bondie, e kot li ete, li bien plase parski li fer boukou zefor dan so lavi, right? E sa se Natacha, right? Petet boukou dimoun toultan finn poz mwa kestion, me seki, seki, seki? E dabor, ankor enn fwa, ena dimoun anvi kone, me ki donn so nom konple, right? Ena mem enn personn ki ena anvi konekte avek li. Donk, se koumsa kot Natacha, mintnan zordi, li La Réunion, right? Se atraver bann nou podcast, etan bann kontakte nou, zot finn dir eski zot kapav gagn kontak avek nou plito, right? Parski se enn personn, enn azans piblisite dan Moris ki ti anvi zwenn nou, right? E pe ofer nou enn job pou al travay a La Réunion, right? Pou Zenn Radio. Finalman, bon, mwa, mo deza pe travay kom partikilie a Moris, mo pa ti ena tro lintansion al kit pei, me finalman, mo donn Natacha sa posibilite la. Mo dir, Natacha, se enn job de vi, se enn lokazion pou twa fer to lavi, right? Fer to bann zafer ki to bizin fer, parski le metie de zournalis, parski li ti pe dir mwa koumsa li pe rod travay partou. Li pa pe gagn bann travay, parski lefet li ti deza enn zournalis ki pe ekrir indepandaman, sirtou avek zordi zour, kot ena ChatGPT, AI, tou dimoun pe fer lartik ek AI mintnan. Donk, li trouv li dan ase bann gro sousi, parski lontan li ti pe ekrir bann artik indepandan pou bann zournal, finalman sa ti pe la. Donk finalman, mo dir, petet, pourkwa pa, se to metie, donk li bon ki to al fer sa metie la tomem, right? E lerla, bon, avek boukou, boukou de, bon, li'nn lager avek mwa tou, hein, li'nn dir mwa, be nou al ansam, li pa kapav al tousel. Mo dir, non, pran kouraz, ale, parski se vreman pa mo mond, right? Le zournalism, se pa mo mond. Pou mwa, mo lemond, se lasians, right? Mo pa pou kapav fer sa, right? Pou mwa, mo pa pou mem kapav travay dan radio. Li dir mwa, non, to kapav travay, me mo dir, non, mo pa pou kapav, mo pa anvi, mwa, pou mwa, fer podcast, se konekte ek dimoun, right? Mo pa pou al dan radio, fer lamizik, right? Koz zournalis, sa se to metie. Li dir, bon, se enn metie louvertir. Donk, finalman, nou podcast finn ouver semin Natacha. Right? E ankor enn fwa, bann kamarad, seki mo kontan zordi, seki sa finn port so frwi, right? E ena dimoun de bonn fwa ki finn vinn ver nou, finn trouve seki nou fer, right, pou Moris. E vwala seki nou fer. Right? E li bon ki zot kone ki, ankor enn fwa, mo pe remet lanfaz, ena boukou bann radio, ena enn gran radio finn mem kopie nou bann intro, right? Mo pa fer nanye. Parski mem boukou bann, mem nou fason ki nou fer nou podcast, mem se fason ki mwa, mo finn fer podcast, mo finn met mo intro, lamizik, et cetera. Me ena enn radio an partikilie, ki enn gran radio dayer, ki finn pran intro la. Right? San mem dir. E sa bann intro ki mo, se enn intro ki mo'nn travay, se enn lamizik ki mo finn monte. Right? Bon, se pa grav, right? Li finn pran enn parmi dan sa bann video ki mo'nn fer dan lepase, li finn pran so intro, li finn met sa dan so radio kom so background music. E san mem kone ki se enn kreasion ki finn fer par mwa. Pa fer nanye, parski zot kone mo mont lamizik tou, right? E li pa neseserman, petet dimoun ki kone, ki kone. Me omwin, mo panse, bizin ena enn lespri kot kooperativ, par exanp, mem si, sirtou enn radio de bann gran anvergir, right? Zot bizin kone ki zot pe fer, right? Parski tou zafer, you don't take anything for granted. Get sa Moris, okontrer, tou dimoun bizin donn lexanp. Ena enn zafer ki apel intellectual property, right? Kan enn dimoun fer enn kiksoz avek so lame. E sa intro la finn pran mwa pre 12 er tan pou fer. Right, asize, travay, fer so background, gete kouma ete. Mo krwar lot trwa video ki mo servi sa intro la. Right. Me radio la, li ki finn fer, li pran sa intro la, li tir intro la depi mo video, li mem anlev mo lavwa, right, pa fer nanye. Me li servi sa kom enn background dan so main intro radio. Right. Get sa, sa se pa fer nanye. Pou mwa, mo pa pou kapav fer okenn, mo pa anvi mem al dan bann deba, parski ena, mem dan lepase, ena dimoun dir mwa, be to, ofet, fode mem bann oditer dir mwa, be tel radio, li pe zwe to intro. E pourtan to intro, se enn intro ki inik, right? Ki lor YouTube, to mem ki fer sa intro la pou to radio, right? Me personn pa pran sa intro la san to kone, right? Li pa mars koumsa. E pourtan, se enn zafer copyright, right? Pa fer nanye, get sa. Mo panse li bizin aplikab pou tou dimoun, parski get sa, bann kamarad. Di moman kan to fer sa, kan to fer enn travay kouma, get sa, toultan Natacha ti dir mwa enn zafer. Enn zafer ki dan so metie zournalis, right? Li ti dir mwa, be to kone, kan to ekrir enn lartik, right? Li bizin, bon, pou mwa, mo ti poze lakestion, me ki zafer ki, koumsi ki denote, ki zafer ki fer twa vinn vreman apar de bann lezot ekrivin, de bann lezot zournalis, et cetera. Natacha finn reponn mwa sa dan enn fason vreman tre, tre pertinan, vreman tre zoli. Li dir mwa, to kone, kan to ekrir enn lartik, li bizin vinn vreman inik, se enn signatir. Sak lartik ki to ekrir, antan ki enn zournalis, seki to bizin met tou bann fe ki reel. Kan dimoun la, kan enn personn pe lir to lartik, li bizin trouve seki pe pase devan li. Sa apel sa bann facts. Right? Bann fe reel dan lavi toulezour. Enn metie zournalism, se pa enn metie ki asize ekrir zistwar, kouma nou, nou fer. Par exanp, mwa, mo enn sians, antan ki enn siantifik, kan mo koz bann kiksoz, parfwa, mo kree bann ilizion, koumsa pou donn bann lexanp. Me le metie de zournalis, li pa mars koumsa. Le metie di zournalism, li mars avek bann fe reel, right? E nou pa gagn drwa a lerer. Hein, e se sa ki fer le metie de zournalis, sa swa inik. Pou mwa osi, seki bann lexanp ki mo pran, hein, sa mo panse, mo kapav dir li, parski se pa enn sekre. Par exanp, dan Moris, mo krwar meyer zournalis ki mo'nn trouve, of course, obviously, si mo krwar nou al dan bann letan lontan, se Jean-Claude de l'Estrac, par exanp. Hein, pou mwa, Jean-Claude de l'Estrac, se toultan, toultan, toultan enn model pou mwa, parski se enn personn ki, li fer enn metie ki vreman, vreman difisil. E mwa, kan mo ti zanfan, mwa, depi zanfan, mo swiv Jean-Claude de l'Estrac, so parkour. Mo mem ena enn liv pou li. Mo finn mem aste so liv pou li. Mo finn lir boukou liv pou li. Right, e j'adore ce mec. Lafason ki li fer so zournalism, li, mo panse li enn pionie kot li finn met boukou lanfaz dan le metie du zournalism. Parski pou mwa, lefe ki mo get sa, ki fer mo met boukou lanfaz, parski lefe ki mo pe koz Natacha, right, an mem tan ki mintnan li pe ekout mwa a La Réunion mintnan, right, lefe li inn ale, inn gagn enn semenn de sela, right, e mo panse, seki osi bien, seki li donn mwa enn kouraz, enn kouraz spesial, parski an mem tan, get koinsidans kouma ete, mwa, depi zanfan, mo kontan sa metie zournalism la. Anfin, lefe ki mo pa kontan fer li, lefe ki mwa, mo sians, mo enn siantifik, me le metie du zournalism, se enn metie kot li demann boukou takt, sirtou boukou bann prev, right? E sirtou, to bizin up to date. Twa, kouma kan to leve, to bizin lir to zournal, right? Rod bann informasion, li bizin korobore, to bizin, se enn extra travay, sa. Right? E pou mwa, se sa ki fer mwa lamour de Jean-Claude de l'Estrac, se sa ki mo kontan sa personn la, sa lapersonn la, so bann travay, so zournal sirtou, right? E toultan mo ti lir so zournal. E pou mwa, rien a dir. Apre, to gagn, apre Jean-Claude de l'Estrac, to gagn Nawaz Noorbux. Right? Se enn de bann zournalis, ankor enn fwa, donk, dan bann, dan bann nouvo zenerasion, Nawaz Noorbux, se enn personn ki extrememan, to bizin dir li for, li for dan ki fason? Li for dan nouvo zenerasion. Right? Li for dan lekosistem inovater, dan levolision du journalisme à Maurice, par exemple. Right? Parski dan bann zenn, mwa, mo trouv Nawaz Noorbux vreman, vreman tre pertinan, parski to aprann boukou avek li. Sirtou kan to get li lor enn plato, dan so plato, dan so Radio Plus, dan so bann emision, right? Lapersonn, li ena osi enn takt, li ena enn sarm, li ena enn, vreman, li ena enn stil prop a li, enn stil ki vreman fer ladiferans, right? E se sa ki fer tou Morisien kontan Nawaz Noorbux, parski mem to enn pro, to pa enn pro, pe inport, me kan dimoman to get enn personn de sa natir la, enn personn ki pe prezant bann news dan enn stil vreman o nivo ke Morisien zame inn trouve, e an mem tan zot pe dekouver le vre metie du journalisme atraver enn personn kouma Nawaz Noorbux, par exanp, ki bien, bien, ena boukou lexperyans, boukou lane, finalman, zot realiz zot ki metie du journalisme, kouma mwa, Natacha ti dir mwa, se pa enn metie fasil, right? To bizin ena latet sur les épaules, right? E li routinn pou bann dimoun, sirtou ki, kouma Nawaz Noorbux, zot kone, petet zot kone, li leve bien boner, misie la. Li leve 4 er dimatin, right? E pou li fer so bann travay. E Natacha osi, parey, mo panse tou bann zournalis, zot koumsa. Zot travay koumans extra boner, right? E pou mwa, mo espere ki bann nouvo, nou bizin ankouraz bann dimoun ki pe fer le metie du journalisme, right? E pou mwa, an mem tan ki mo pou dir ki sa metie la, se enn metie ki pa pou mor, right? To kapav pe koz, e pou toultan mo finn dir Natacha. Enn fwa Natacha ti dir demann mwa lakestion, eski to panse le metie du journalisme pou mor zis lakoz AI? Parski to get mwa, mo fer mwa AI, li poz mwa lakestion, parski si mwa to AI pe kapav ekrir lartik ki fer bizin mwa. Right. Mwa, mo reponn li sinp. Get sa. Le metie du journalisme, se enn metie ki zame pou mor. Kifer? Parski le tous imenn, right, ek avek AI, li pa parey. AI pa pou kapav ekrir enn lartik kouma enn imin. Nou imin, nou ena enn zafer ki apel lemosion. Right? Lemosion kot, oh, sorry, pa lemosion, plito anpati. Right? AI pa pou kapav met lanpati kan to pe ekrir enn lartik, par exanp. Right? AI pa pou kapav kone, li pa pou kone kouma bizin fim, kouma bizin ekrir enn lantet, kouma bizin ekrir enn lantet, enn lartik pou fer dimoun la kaptive so latansion. AI pa pou konn sa, li. AI, li konn zis otomatize. Donk, mo bizin explik li dan sa fason la. AI pena okenn lanpati, AI pena, se zis enn, mo met li koumsa, enn program kot to'nn feed li enn ta bann done, li ki li pe fer, li pe konpil sa, li pe al lor internet, li pe al tcheke, apre li pe ekrir enn lartik pou twa apepre. Apepre. E petet se enn fe reel ki boukou bann zournalis ki ekrir lartik avek AI, avek ChatGPT, avek pe inport, ninport ki AI, mem avek mo AI, pe inport. Zot pou trouve, se pa enn lartik ki bon. Vre, zame AI pou kapav ranplas Nawaz Noorbox, zame AI pou kapav ranplas enn Edouard Monique, zame AI pou kapav ranplas enn Jean-Claude Lestrak. Bliye. Sa, se bann signatir imin ki inik a nou. Nou Moris, nou ena nou Nawaz Noorbox, nou ena nou Edouard Monique, anfin, nou feu Edouard Monique, nou ena nou Jean-Claude Lestrak, nou ena nou bann lezot zournalis ankor ki koni dan Moris, right, ki fer boukou. E osi, ti ena enn lot misie ankor, Rajmi Tarban, petet zot konn li. Li ti dan L'Express, mo'nn kotway li, parski dan lepase, mo ti pe deza pe travay dan enn radio ki apel Radio One a lepok, Net Radio One, right? Bann kamarad ki pe ekout mwa, ti koukou dayer, right? Mo ti teknisien radio kan Radio One ti fek lanse, ok? Donk, mo rapel ti ena Rajmi Tarban ki ti laba, right? Ki ti form parti dan lekip Jean-Claude Lestrak, e sa, mo krwar li pli laba, si mo pa tronpe, right? Me sa se bann zournalis de tre, tre o nivo. Right? Se bann intelektiel kot vreman zot konbinn enn sistem pou fer di vre zournalism a Moris, right? E biensir, avek letan, bann kamarad, right, kan zot trouv bann zenn ki finn vinn, ki finn fer enn vwak apre, right? Mo rapel Axel Chenet, right, ki enn zournalis, ankor enn fwa, ki repite, parski get sa, kan to koz enn metie zournalism, to bizin get so fason ki bannla fer le metie mem di zournalis. Le metie zournalistik, se pa enn metie ki to asize, to pran enn plim, to grifone. To bizin osi fer bann resers. Right. Ena enn zenn ki extrememan talantie, petet dan liniver di zournalism, ke mwa, mo ti trouv, kot nou finn, petet Morisien pou dakor, se Axel Chenet. Right, kan zot trouve, kan li ti fer so bann emision Menteur, Menteur, sa ti amenn boukou, boukou lalimier dan latet dimoun. Right? Se bann metie, pou li, se plito enn zournalis investigater. Right? Nou kapav met li dan sa seksion la. Right? Le zournalis, ena plizier fason de vinn zournalis, right? Ekrir, pres ekrit, right? Investigasion, right? E plizier, mo panse, ena boukou bann lezot sekter, parski mo rapel, Natacha, li ti dan pres ekrit, li. Li ekrir bann fax ki toulezour, right? Li ti fer bann edito pou bann zournalis dan lepase. Pou Le Matinal, pou boukou bann pres ekrit dan lepase. Right. E li koumsa, mo panse, le metie de zournalistik, se enn metie kot li bizin prime. E mo panse bann zenn zordi, kan pe fer sa metie la, li bon ki zot pa asosie zot avek dizital, avek l'IA, parski l'IA, li la pou fer lotomatizasion. Right? L'IA, li la pou, zame l'IA pou kapav ekrir enn liv. Li kapav ekrir enn liv, wi. Me se pou kan IA, mo deza fer, get sa, mo deza sey fer enn ese. Mo fer mo prop AI ekrir enn liv lor mwa. Li ekrir li, li. Me selman kan to lir li, li pena mem sarm ki enn dimoun ki pou pran so plim pou ekrir. Right. AI, kan li pe ekrir enn liv pou twa, li pe fer ilizion. Mo krwar tou dimoun kone sa. Li pa parey. Right. Donk, le metie di zournalis, kouma toultan, kouma Natacha ti dir mwa, li dir mwa, to kone, tou dimoun ena enn fay. Mem mwa osi, mo ena enn fay. Mem li osi, li ena enn fay. Parski imin, zame li pou parfe. Right? Me parey kouma AI osi, parski se nou ki kre AI. Li inpe koumsa, e finalman, kouma nou pran sa, kouma imazine, AI zame pou parfe. Zame AI pou parfe. Sirtou dan le metie di zournalis. Right? E pou mwa, mo panse, li bon ki nou met bann zenn okouran osi, ki, kan to pe fer enn metie, sirtou kan to pe swazir enn metie dan to lavi, swazir enn metie ki to pou kontan. E le metie di zournalis, li bizin enn metie ki bizin pa mor. Parski sa, mo kamarad, li ase evidan, dan boukou pei pe ariv sa. Sirtou dan bann pei ki boukou pli devlope, ikonpri Moris, right? Kan nou pe trouv sa faset kot boukou bann zenn la pe prefer swazir bann metie fasil, kouma par exanp, bon, petet zot kone, zordi zour, ena mem bann metie, kouma apel sa, bann inflianser. Inflianser dan ki fason? To pe servi to figir, to vizaz, zis pou fer bann promosion lor bann social media. Right? Get sa, kamarad, sa se enn metie ki ninport kisannla kapav fer. Me mintnan, to ena bann, mem to ena bann kour liniversite pe donn antan ki bann inflianser. Me ki to pou fer ar sa? E fer bann metie ki valab, bann metie kouma zournalis, par exanp. Zot bizin valorize sa bann metie la. E sa bann metie la, fer seki zot anvi, se bann metie ki pa pou mor zame. E AI zame, zame pou kapav touy zournalistik. Right? E li koumsa. Right. Petet AI li kapav pe ranplas sertenn kiksoz dan enn lazans piblisite, ouswa petet dan enn lazans de pres, me li pa pou kapav ranplas enn zournalis kareman. Right. Li bon koumsa, li bon nou met sa tre, tre o kler, finalman, parski boukou bann zenn, boukou bann personn ki pe rod swazir enn metie, sirtou enn metie kouma enn metie extrememan nob kouma zournalis, zot prefer pa swazir li parski zot prefer swazir bann metie kot swadizan zot pe dir pou et peyan apre. Pa bliye ki bann kamarad, get sa. Petet AI, li pe disrupt, li sanz boukou kiksoz, li bouz boukou kiksoz. Me avek letan, AI, mo pa krwar li pou res toultan premie, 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 parski pou ariv enn moman done kot pou ena bann lalwa, hein, ki pou protez tou kiksoz. Nou pa kapav fer AI vinn boukou pli intelizan ki nou. Right? E si dan sa ka la, pou ena bann lalwa. Right? E nou pou bizin bann dimoun kouma, nou bizin bann imin pou kontrol sa. Nou pa kapav met tou kiksoz lor latet AI. Right? E bann kamarad, mwa, mo panse osi, se ki kan to pe fer enn metie, sirtou enn metie kouma zournalis, se ki li bon ki toultan to met boukou lanfaz dan to prop pei. Right? Par exanp, seki mo trouve osi, seki nou manke, right? Kan nou pe koz bann metie nouvo zenerasion, bann zenn zournalis ki anvi koumsi fer boukou bann progre, bann zournalis zeopolitik, bann zeopolitisien, par exanp, zot kapav form enn parti, parski par exanp, an Frans, to ena bann zournalis ki fer bann metie zeopolitik, ki zot fer, zot ekrir pou bann zeopolitisien. Right? Par exanp, zot kapav ekrir bann lide kouma pou kapav kre bann links, kre bann lien ant bann pei internasional, kouma pou kre bann lien, kouma nou apel sa, bilatero, avek bann lezot pei, kouma nou kapav donn bann lide e kre bann sinerzi ant bann lezot pei. Right? Lerla zot kapav koumsi fer li dan enn fason vreman, vreman, vreman koeran, kot non selman li pou ed lepei, me li pou ed le fitir di pei osi. Right? E sa, petet, li bon ki Morisien konpran ki le metie di zournalis, li osi sa isi, kre bann liezon bilatero atraver nou bann lekritir, atraver nou lekritir. Right? Li bon nou met lanfaz. Mo panse, tou bann radio, right, dan Moris, ikonpri bann pres ekri, zot bizin koumans pans enn tipe dan sa fason la. Kre enn departman, right, zis pou bann zafer zeopolitik. Right, li bon, li inportan parski la zeopolitik, se enn filier kot vreman pou ed Moris, enn ti pei kouma Moris, li fasil pou fer boukou bann ouvertir. Se gras a zot lekritir, avek zot bann sistem ki zot met an plas, right? Mo panse, li boukou pli aksesib, boukou pli fasil pou bann zournalis, pou bann pres ekri pou fer sa. Parfwa, kot limem, li mem pa neseserman ki enn, bon, enn politisien dan Moris, kouma zot kone, politisien dan Moris, parfwa zot mank boukou lexperyans. Nou pena bann vre politisien dan Moris, right? Bon, apar bann kouma Dokter Ramgoolam, Dokter Navin Ramgoolam, nou ena bann gran politisien, me kouma zot pa pou ena. Right, pena bann dimoun ki experyanse, ki kapav, koumsi, me bann la, zot vinn dan laz mintnan. Bann zenn pa pe kapav fer kouma zot. Donk, finalman, li vinn metie de bann presekrit fer travay la pou nou. Right, e mo panse popilasion, li pou ena boukou, boukou, koumsi, hope, boukou lespwar kot petet nou kapav rely lor nou bann presekrit, sirtou nou bann zournalis, kot zot kapav fer letravay pou nou, bann relasion bilatero, donn bann lide, konekte bann pei avek Moris, kre bann sinerzi, right? Mo panse sa osi li kapav vinn enn zafer inportan dan nou kiltir mem, right? Poukwa pa? Petet mo pa gagn personn panse ou pa, me selman ena sertin pei deza pe fer li. Pourtan bann pei kot zame zot tande pe fer li, me poukwa pa Moris? Right? E li bon, kamarad, ki nou fer enn fason kot le métier du journalisme li et prime, parski fransman, kamarad, san le métier du journalisme, pa ti pou ena boukou kiksoz dan pei. San zot, pa ti pou ena boukou kiksoz. Zordi, kan mo pe koze, pou mwa, mo ena zis enn sel dimoun dan mo latet, se vre, mo dir se Natasha, parski Natasha ti mo koekipier. Li ti la pou mwa, dan tou kiksoz, parski li kone ki mo pe demare. E li'nn trouve ki mo fer, right? Vi ke zournalis, se vreman pa mo metie, right? E li, li finn trouve, kan mo koze, mo koz boukou bann zafer ki analitik, right? Parski mo koumsa. Mo pa pou koz dan vid, mo pa pou koz bann zafer ki ninport. Mo pou koz bann zafer ki mo panse ki inportan, me dan enn fason vreman dan mo stil. Me lerla, si gras a Natasha zordi, kot mo kapav form, mo kapav, at least kan mo koze mintnan, mo ena enn swivi. Right? Mo finn aprann mo isi. Right? Li pa fasil. Right? Me selman, zordi mo kapav, mwa toultan mo kapav pran portab, nek mo asize, mo ferm mo lizie, mo koze, mo ale, mo kapav koz dan ninport ki size zot anvi. Avek enn link, avek enn fason kot bizin koze, kot bizin koze, enn sistem kot nou kapav amenn bann lide, ek tou zafer bizin enn lien. Ok? Korek, bann kamarad, donk, 26 minit, zordi mo ti podcast, right, pou Natasha. Natasha, zis seki mo ena pou dir twa, se ki to ti la pou mwa, right, mo pa kone kouma pou remersie twa, right, me mo kone to pou la toultan ankor, mwa, pou mwa. E lafason, parski li pe travay dan radio la. Mo'nn ekout so premie emision yer, right, e vreman, mo gagn larm dan mo lizie. Mo pe ekout Natasha pe koze dan radio mintnan, right, ki fer mwa vreman plezir. E li pe fer Moris, right, loner a Moris mem, parski se enn personn ki finn pas, li pa'nn gagn silver spoon, kouma nou dir, dan so lavi, right, me se enn dimoun ki finn fer boukou zefor dan so lavi, right, e zordi kot li ete, gras a Bondie, mo espere kot li ete, li fer boukou plis ki sa. E biensir, nou pou retrouv nou, right, nou pou retrouv nou. E li so swe, se ki mwa, mo rant zournalis, mo vinn La Réunion, nou fer radio ansam. Mo espere sa pou konkretize enn zour, Natasha. Korek. E mwa, seki mo ena pou dir twa zordi, dan mo podcast, mo pe dir se ki swa erez kot to ete, please, please, please. Apre, pa bizin gagn okenn traka. Anvole, right? Pou twa, se enn lezel ki to'nn gagne. Mwa, mo dir twa, kan to gagn pou anvole, to ena pou anvole, to anvole. Parski isi, dan Moris, mem to bann paran, right? E mo kone, Natasha, to pena boukou, boukou personn dan to fami, right? Me sa personn ki la, to tantinn, right? E, me li, li pe get, li ena boukou, boukou latant, parski mo deza pe koz ar li lor telefonn. Li dir mwa to bann nouvel, right? E la, right, mo ena pou dir li sa. Ok, bann kamarad, sa se ti enn podcast pou Natasha. Sirtou lor metie ki li partaze, e sirtou metie ki mwa, enn zour, pa kone si enn zour mo ena pou fer sa metie la, pa kone si enn zour mo ena pou drop antan ki enn coder, antan ki enn programer AI, antan ki enn developer AI, si zame sa metie la pou al fade out, right, enn zour, mo next job, biensir, pou petet zournalis ouswa travay dan radio, poukwa pa. Ok, bann kamarad, sa se ti enn ti podcast de ma part e Natasha, biensir, de nou part, right? E mo swet zot enn bonn, bonn sware, bann kamarad. Have a wonderful, wonderful day. Wonderful evening, plito, parski aswar la. Ok, ciao, bye.